Sverrir, ja, þetta var hörku sigur hjá okkur í kvöld en þetta byrjaði jaft. Já, ja, við byrjuðum náttúrulega á því að ná að einhverju tíu stiga forystu bara strax og hérna eigum við svaka flott start. Svo komu þær bara hrikalega öflugar inn og þetta bara dúmstu lið þetta stjörnulið rosalegu kraftur og vilji í þeim og hérna og bara virkilega erfiður andstæðingur og hérna við það var bara fyrri hálfleikurinn bara hérna stál í stál og hérna svo náttúrulega bara seinni hálfleikurinn þá komum við bara tilbúnir mættum þessu betur þar sem þær voru búin að vera henda á okkur þessari aggressívu vörn og grimmt og hérna fórum að setja skot og finna lausnir í sókninni og hérna og en vörnin fín bara mest allan leikinn hjá okkur Mikið að töpum boltum hjá báðum liðum samt, er smá haustrið? Já og líka kannski leikstíllinn hjá báðum, það hefði verið að pressa grimmt út allt og taka sjensa og þá eru oft miskilningur í sendingum og svona og hérna en bara, já, ég virkilega ánægður hvernig liðið mitt mætti í seinni hálfleikinn eftir að hérna, við vorum ekki að gera nógu vel í fyrir. Tveir sigrar, tveir leikir. Þetta lítur að vera góð byrjun á tímabilið fyrir ykkur. Ykkur spáði efst að sætinu, eru þið að fara að taka það? Það gamla góða klisjan, næsti leikur, einn leikur í einu. Og við erum bara, þú veist, við erum ekkert að hugsa eitthvað svona, við erum náttúrulega bara deildakeppnin í byrjuð og við erum bara að reyna að safna stigum og án gríns hugsum alltaf bara næsta leik þegar að hérna, undirbúa okkur fyrir hann og reyna að gera nógu vel til að við löndum sigri þar og meira pælu ekkert í bili og hitt kemur svo bara í ljós. Takk fyrir þetta Sverrir og gangi ykkur vel í vetur. Takk fyrir það.